iki wis tekan guys. Oke, kan laut bocor sing biyen wis tau tak explore nang nyong guys. Ya, segi bersama Mas Anis dan bersama teman-teman. Ya. Siapakah teman-teman kita? Oke guys. Nis kepriwe Nis? Dua bocor loro Nis. Rasane Nis. Nikmat banget ya. Jatahe pirang minggu pisan. Oh. Numut ya ada tandingnya nih jare ya. Ampun lah. Oh, Anissa apa siapa nek? Gimana nih perasaan kamu nih? Didampingi dua bidara tak berguna. Ya, puyeng. Oh, puyeng ya. Kalau sehat, kita sekarang lagi refreshing guys di Pantai Bocor. Cukup ramai guys. Pantai wisata Kebumen tidak ada yang pernah sepi. Semuanya ramai, semua wisata Kebumen ramai. Oke guys, nah gue ini namanya Pantai Bocor ya guys. Oke, aduh. Oh ya, yo, halo guys. Ya asli mana mas? Kalirjo. Oh Kalirjo. Mengenai jam pira? Hah? Mandan mau. Mandan mau ya. Mumpung hawane main ya. Jadi sekeluarga pak, rombongan apa? Ya bisa jadi sekeluarga. Oke, jadi nama siapa kamu ya? Siapa namanya? Namanya siapa? Junior gitu. Oh junior ya, oke. Sukses ya. Foto coba. Sama Genji nih. Orang mikir. Ya kalau matakan. Apa belum? Ding pa isi di sini. Orang takone aneh banget iki lho. Mane ora iki lho. Takon ini ya kita interogasi ke. Oke, takon apa? Ya ora lah matakan. Sombong iki kan ke. Ya kayak konten YouTube. Berkabeh nonton matakan. Ora. Bro. Saking gue ditakoni nang Bunda Nita. Jadi yang tahun dit, permainan nomor apa? Gue takoni gue juga. Gue takoni Anis jawab, Mika Anis wis jawab. Ya wis gendah. Kereminan. Silite Anis kok pun wedi ora nih.